Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Эфире я «АргӀан эздел» яха программа. Тахан вай хьоахаде лаьрхӀад цӀен-даь, цӀен-нана юкъера хоза гӀулакх, эздел. Из болх соца дӀабахьа гӀо де вай студе хьоашалгӀа вена ва Налнаькъан Илез Ӏалихан. Ӏалихан муфтий гӀонча а ва, дина викал а ва. Ӏалихан, хьажа, марша воагӀалва. Маршал да. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Ӏалихан, шоай цӀен юкъера да-кх, аьле оал-кх, моллагӀча саго дикадар, водар, ийрчадар, хозадар бӀаргадайча. ТӀаккха из хӀама дӀадоладер, из леладер цӀен-да, цӀен-нана ба-кх. Царна юкъера гӀулакх мишта хила деза, фу теркал лоаттае еза цар, дезала фу бӀаргадайта еза цар, Ӏа хьоахадича бакъахьа хетар сона. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан Ӏа белгалъяь йола, Мухьаммад, оагӀув кхетаде ала йиш йолаш оагӀув я, хӀана аьлча, цӀа дехача, из цӀен-даьнеи цӀен-нанеи юкъе гӀулакх ийрчаялча, дезал, фусам ийрчаялча, цхьан шин сагага кхаьчац из. Эггара хьалха царна бӀарахьежаш дезал бале, цу дезало иштта духхьал хий хьачӀоазаш санна гермиста хьачӀоаз, царгара хьа мел хозари, царгара бӀарг мел гури. Адаб лора ца деш, адаб баьрквад гӀулакх, эздел. АлхьамдулиллахӀ, вай къаман, вай иман диллахьа, из адаб долаш хиннад вай къам. Ийрча гӀулакхаш доахкаш. Делахь, са къаман хиннадац аьнна, мишта кӀалхарваргвар со хьона аьнна, ала вай ца дезаш, ийрча гӀулакхаш хиннадац вай. АлхьамдулиллахӀ, цига. АлхьамдулиллахӀ. Динца дӀанийсдича дуккха дерригаш да ала йиш йолаш вай гӀулакхаш, эздел, фусам юкъера гӀулакх, лоалахошцара гӀулакх, мехка юкъера гӀулакх, из деррига эзача, дистача, шариӀатаца, бусалба динца дукха мел дар нийслуш да вай. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха тахан из адаб, аз яхаш дола адаб, гӀулакх, из сагаца тахан дола долаш кхоана доацаш хила йиш яц. Тахан фусам, керда фусам хиларгья-кх аз, сайна фусам-нана йоалларгья-кх аз, дезал дӀаболабергба-кх аз, нахаца доккха ноанахой болаш, дай болаш сагаца Ӏа гаргало тосаш хилча, ши тайпаца кхы гаргало ма йий Ӏа хоттар. Хьа дезал хьона Дала хьалойцар хургбола ноанахой ба уж, дезали наьна ноанахой ба уж. ТӀаккха кхы а царца хоттабенна дуккха гаргара нах ба. ТӀаккха из адаб яхаш дола хӀама Ӏа, из хьайоалаялехь, из адаб дӀахьокха хьожа вай. Хоза йола оагӀув, дика бола нах дӀатӀабахийта, хьатоаваь, хьакийчваь, дегӀан я цӀа иштта ма да. Хьох дика дош аргдар хьалахе, дӀанаӀар тӀабахийта. Делахь, керда фусам кхел воаллар, ваха уже кхийна вар, нахаца гаргало лелае ховш вар яхар деций, саг Ӏа ехаш хилча. ТӀаккха саг Ӏа хьаеха-еха, из адаб, Ӏа из хьаеха лаьрхӀа хила деза хьа адаб. Из Ӏа саг хьаеха, хьо ваха Ӏохайча, из адаб яхаш дола хӀама гӀулакх да из. Дешаца, меттаца, оамалца, гӀулакхаца, чуараваларца, гаргало лелаярца, дезал кхебарца, лоалахочунца гӀулакх леладарца. Из адаб хьеца хьегӀа волча хана хьа дегӀаца дале, хьо АллахӀа везаш саг ва. Из адаб наха бӀаргагуча хана цхьацца наха леладе гӀерташ, хьайна аьттув болча, хьайна цхьа рузкъан болх хьайна хьатӀабоагӀа яхаш хетача из гӀулакх леладеш, дӀа-хьа кӀезига лоха ва аьнна хетачунца из ца леладеш, хьо эгӀазвахача хана, хьо адабах вохаш хьо вале, эггара хьалха хьай дегӀаца тӀом лоаттабе беза. Доккха дола гӀазот да ший дегӀаца тӀом лоаттабар. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, «جئت لأتمم مكارم الأخلاق», аьнна, вайга хьааьннар фуд? Со венав, со вар бахьан да хоза гӀулакхаш хьалдиза. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, маьча Ӏа мишта яккха еза, дӀа мишта отта веза, хьал мишта гӀатта веза, даар дуача хана мишта даа деза, деррига хьабелгалдаьд вайна. Цудухьа царна юкъера эздел, гӀулакх мишта хила деза, эгӀазвахача хана из адаб дохац ца дохаш. КорзагӀа, иблисо корзагӀваьккхача хана из адаб дохац ца деш. Адаб гӀулакхаца. ЭгӀаз хьо ваха вале, хьох бакъ вале а, из фусам-нана харц яле а, адабах ца вохаш, хьаькъалца. Даьла динга а Дала ма йоах, Даьла динга тӀавеха, хьалла ФирӀавн волча дӀагӀо яа Мусага аьннача метте, хьикматаца, хозача хьехамца тӀавеха из ФирӀавн. Иззал со Даьла ва яхаш, Дала цу сахьате чул баь дӀаваккха йиш йолаш ФирӀавн ва-кх из. ХӀаьта хьикматаца, хьаькъалца, хозача хьехамца тӀавеха из динга. Нагахьа санна пайхамара хьааьннад, عليه الصلاة والسلام, из пӀендарах, маӀача сага пӀендарах хьакхелла, Адама пӀендарах хьакхелла я из кхалсаг. Хьо цу сахьате дӀанийсъеттача каглургба хьона из пӀенда. Цудухьа кӀаьда, мерза, хьай хьокхам дӀа а хьокхаш хьайгара. Хьайгара хоза оамал дӀа а хьокхаш, хоза гӀулакхаш дӀа а хьокхаш, из цунгара хьай, из раьза воацаш хӀама хьагучадаьлча, Дала фу йоах дагадоагӀаш, Дала фу йоах. أستعيذ بالله, эггара хьалха Дала яхар ма дий из вай. Вай керттера йолаш дола, саго Ӏоотташ йолаш никъ, цун цель а да-кх вай, тӀакхача гӀерташ дола, цун цо уйла еш дола хӀама керттера дар хила ма дезий, АллахӀ раьза хилари, къематдийнахьа АллахӀ бӀаргагори. Пайхамарца ялсмале чу нийсвалари. ТӀаккха шийна кӀезига хало, бала тӀакхаьчача, тахан, алхьамдулиллахӀ, моцал Ӏовшаш дац вай. Далла хоастам, вай даьша моцал Ӏайшай. Вай даьша-м цӀенагӀа валар, мехкагӀа валар Ӏайшад. Вай даьша-м саг дӀаволла ца могаш, цунгаш сага дарба де йиш йоацаш, метта чу дӀакховде сискал йоацаш, кхалнаха дӀаде гӀо а доацаш, берашта дӀаде гӀо а доацаш, цар лайна йола хало, цар даь дуӀаш бахьан долаш тахан Дала вайна паргӀато хьаеннай. Цар дуӀашта Дала жоп деннад. Тахан вай мохк болаш, хоза, дий хьона, вай Ӏадат леладе йиш йолаш, дин леладе йиш йолаш, маьждигаш долаш, хьужаренаш йолаш, цар маьждигаш хьаделла тхона, Везан Даьла, дин леладе аьттув ба, тхона дер деце, тха дезалашта да яхаш, цар мел дийха хӀама Дала хьаденнад вайна. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха вай дизарца тахан паргӀатонца, хоза гӀулакхагахьа, адабагахьа совдала деза. Къаьстта эггара хьалха из хьадолалу цӀен юкъера. ТӀаккха эгӀазвахача, хьо адаба вохаш хила йиш яц. ГӀалат ма воал, малагӀа воал гӀалат? МаӀа саг гӀалат воал, кхалсаг гӀалат йоал. Хьо наӀара тӀа ваха, Ӏа хьадоаладаьр малейкашта юкъера саг яц. ТӀаккха наӀара тӀа ваха, из кхалсаг хьаехар малейкашта юкъера саг вац, гӀалат воалаш ва из. Делахь ма атта, цу гӀулакха ма атта къам да-кх вай дар. ГӀалат ваьнна саг ва, де, гӀалат ваьнна вар со, гешт де сона аьлча, масех дегаш хьадоасталуш къам да вай дар. Масех из хӀама дӀадислуш къам да-кх вай дар. Ӏа из хьай ала дезар, ала дезача тайпара дӀааьлча. ТӀаккха кхалсага из мара ма лу. Цхьан саго шоллагӀча сага корта беш хилча, Дала из могадеш хилча, из Дала укх дунен чу оттадаь хилча, йоӀа из даьнна аьнна дац, воӀа из даьнна аьнна дац, сесаго мара тоха беза бар из. ХӀана из оттадар бахьан фуд? Из цӀа эггара иблисо кӀийле еш дола моттиг я из мар-сесаг яхар. Эггара чӀоагӀа иблис. ХӀана из ши саг эгӀаверца иблисо дукха нах эгӀабу. Тахан вай къаман юкъе къаьстта белгала хӀама да из. Из ши саг эгӀаш тӀехьа хулаш долаш дола Ӏазап. Дезал кхоач из. Массайтта тайпан кхоач из. ДӀа-хьа вахача а, дий хьона, ирча хӀамаш доаржаду, эгӀазвахача марас сесаг ирча йоаккх, эгӀазъяхача сесаго мар ирча воаккх, дезал да ирча воаккх, шин шера, пхе шера, 10 шера цхьана баьха-баьха хоза, дуа дуаш, молла молаш, гаргалаш баьха саг, иззал из дӀаирча ваьккхе, къаман юкъе Ӏооттаву. ТӀаккха фу дагадоха дезар сага? ТӀаккха дагадоха дезар цунна пайхамара хьадис, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамара йоах, Даьла салам хилда цунна, бусалба сага тӀера цхьа хало дӀаайя саг, цунна цхьа эша метте, цунна дӀаэтта, рузкъанца оагӀув хьалаьца, из кӀалвисача метте цунна, из хьанийсваь, новкъостал цунна даь саг дӀаэттача, Дала къематдийнахьа хало дӀаайергья цунна тӀера. Сагото тӀаена вола саг декхар хьарча дале а, е цхьа дунен цхьа сагото цунна хьа ца гӀуллаш латташ дола гӀулакх да цунна, хьавӀашагӀтаьда цунна гӀулакх хьаде, хьавӀашагӀтаьда цунна дай де. Шортига Даьла духьа да-кх аз ер, Дала сона къематдийнахьа дунен чухь, Дала сона тӀера сагото дӀаайергья ма йоахий аьнна, цу дешах тийша, цу саго, цу сага тӀера сагото дӀаайича, цунна декхар дайдича, цунна дунен латтача хало яйча, Дала дунен чухь къематдийнахьа сагото дӀаайергья цунна тӀера. Нагахьа санна цунна гӀалат хьулдича саго, бусалба сага гӀалат бӀаргадайнача цунна, из цо хьулдой, йоах Дала, пайхамара йоах, из да цо хьулдой Дала, къематдийнахьа эггара халагӀча дийнахьа, Даьлахь, са къайле хӀанз массанена гуччуге хала да-кх из, деций? Эггара цун къайле гучаяьнна, цу наха ца хийташ даь дола цхьа во хӀама да-кх из, цун дег чу хинна хӀама да-кх из. Дала дӀахьулъергья цунна из, йоах, цу наха дӀа ца хийташ. ТӀаккха эггара тӀехьа хьакъдар малув сесага, укх Даьла лаьтта кхы мел коравоагӀаргва цунна, сагото дӀаайе, цунна ший аьттув болаш, цунна эшача метте гӀо де, хӀанз цу кхаь оагӀорахьа, цунна эггара тӀехьа хьакъдар малув аьлча, цу сахьате хьаотт цӀен-да ва. ХӀана аьлча, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадувцаш хьадис да, цхьа кхалсаг ера элча волча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Саг вайтар цо, ший-м араяьннаяц цӀагӀара, цӀен-да цӀагӀара араяла пурам деннадац цунна. Да могаш вац, йоах цо. ЦӀен-да цӀагӀа вац, хӀанз мо телефонаш хиннача хана. Да волча дӀаэтта яь мегаш цӀагӀара саг вайтар цо. Пайхамара хьай цӀен-даьна мутӀахьа хила. Из дика да хьона а, хьа даьна а, хьа цӀен-даьна а. ШозлагӀа саг вайтар цо, кӀалвусаш латта гӀоргьяр цо. ХӀаьта цӀен-даьна мутӀахьа хилар дӀа ма яьлла. КхозлагӀа саг вера, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьа да дӀакхалхалга хов. Сона ялсмале чу бӀаргавайра хьа да. Иштта Далла мутӀахьа йолаш йола йоӀ, цу даь хилар бахьан долаш хьа да ялсмале вахар хьона. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха цун цӀен-да гӀазот хиннав мотт сона цу наькъа. Цу наькъа гӀазот араваьннав из. Иштта вай фу ала доахк, цу мара сесаг, сесага мара, уж кхо хӀама лораде, ялсмале яккха йиш йолаш ва-кх из, хьайца яхаш йола фусам-наьна гӀалат къайладаьккха, ший фусам-даь гӀалат къайладаьккха. Из гуча цо даьккхача, из гучадаккха цунна дагадехача, хӀанз цу сахьате аьттув ба телефон хьалъяьккха, из дӀатӀаяха из гучадаккха. ХӀанз из шайтӀа чӀоагӀа аьттув болаш ха я ер цу гӀулакха. Ӏохайша цхьанне интернета чу комментареш Ӏочуязъе, миллион сага бӀаргагургдолаш Ӏочуоттаду из гӀийбат. Наьха сий тӀакхувдар. ТӀаккха хьо хьай сий тӀакхувдар, цӀий тӀакхувдар, рузкъа тӀакхувдар бусалба саг кхувдаргва саг вайна хов. ХӀана аьлча бусалба саг малав? Ший меттагӀи, кулгагӀи нах маьрша битар ва. ТӀаккха хьай цӀен юкъера эггара Дала хьона аманат даь хьаенна йолаш йола фусам-нана, Дала хьона иззал хьа ялсмале, мар раьза ваь кхалсага ялсмале, хьурал-Ӏийнаш хьега-хьегаш, царел тӀехьа хоза хургья из кхалсаг, мар раьза волаш ялсмале кхаьча кхалсаг яхаш хилча, кӀеззига цо сатехача, мара ягӀаза яхай из, харц ва мар, масала. Доазол дехьаваьннав из. Пхи минот цо сатохе, ший ала йоалар дӀа ца оалаш, телефон дӀатеха, цӀагӀарчарга ца оалаш. Цу марага дӀатоха ший дагайоаха йола баге. Хьалла 10 шу хьалха хинна хӀамаш тӀехьа. ЗӀамига хӀама хилац, масала, хьалоацаргья-кх вай, яа хӀама тух дукха Ӏочутессад сесаго, йицъенна. Саго хила йиш йолаш хӀама да-кх из. ТӀаккха цига иштта алац деза маро аьннад, хьона кийчъе хац, цо 10 шера цу кийчъяр дика йолаш я, уж вагӀаш, укхаза моттиге чура ваьннав-кх из. Цу тӀа иблисо кӀийле хьайо, цига иштта новкъа хиле сесаго, хьа ер ма дий аьнна, 10 шу хьалха денз цо даьр а, ца даьр а, цо кӀалдитар а, эггара муха дола гӀулакх да из, иблиса дог гӀоздоаккхаш хӀама да из. ДӀадаьнна латташ дола шу хьалха, ши ди хьалха дӀа а даьнна, дистина латташ дола хӀама кердадаха аргӀа яцар. Къаьстта мара сесага тӀехьа деттаргахьа, сесаго мара тӀехьа деттаргахьа. ХӀана аьлча, Ӏа тахка-тахка хьайна мега-мегаш хьайоалаяьй саг, тӀаккха цун да-нана, цу хана хиннараш ба-кх цун да-нана, вежарий. Ӏа хьа из дар, хьа гаргарча нахага ер дар, из долаш долаш хӀама йоалаяьй аз. Ӏа хьа хьай дӀатахкал, хьа хьай деций хӀама тӀехьа тоха. ГӀалат доацаш ва хьо, хьа гаргара нах. Цига иштта метте цу иблиса кӀийле йохаяр да хьо. Иблиса кӀийле йохаярал совгӀа, фусам-наьна гӀала дӀакъайладаьхача, хьай дезал-нанел, дезал-наьна къайладоаккх аз, хьо цунца ваьха вале, массайтта шера иззал мо зеле из нийса ца могаш, е цун гаргарча наха гӀолла из нийса аьттув боацаш, иззал хьо ваьха вале, хье ма вий Ӏа тӀавер. Хьай къонахчал, хьай муруватал ма дий Ӏа кӀезига дар. ТӀаккха фусам-нано ийша саг ма йий из. «وعاشروهن بالمعروف», ма йоах Дала Къуръан чу. Царца шоаш дахача хана Даьла амар да из. أستعيذ بالله. ХозагӀа долча хӀамаца дахалаш. ГӀулакхагахьа, кӀаьда къамаьлагахьа, гӀулакх лацаргахьа, цох къахетаргахьа а. Цох къахетаргахьа, кхоана хьа йоӀ дӀачувеча, хьа йоӀаца кхыбараш къахетаме хилар хьайна дезаш санна, цунца къахетаме хулаш. ТӀаккха йоах Дала: «فإن كرهتموهن», нагахьа санна хьона царгахьа ца дезаш оамал йолаш, ца дезаш хӀама да-кх царгахьа, йоах Дала. Хила тарлуш да из. «فعسى أن تكرهوا شيئا», йоах Дала. Хила тар ма лой, йоах, хьона хӀама ца дезаш. «ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». Хьона ца а ховш, Дала цу хӀамагахьа хьона дуккха беркат Ӏочуделла долаш. Из фу яхилга да? КӀезига, дехьа Дала сона хьаденна аманат да-кх ер. Ер аманат лорадергда-кх аз, кӀоарга бергба-кх аз, сатохаргда-кх аз. КӀаьда-мерза, е оагӀув хьанийсъе хьожаргва-кх со хьона. Човхаергьяц-кх аз, еттаргьяц аз, тохаргьяц аз, Дала бокъо енна яц сона. Вай човхаяр, гӀар яр ламаз бахьан долаш, нагахьа дале. Нагахьа санна цӀена сий доадеш, хӀана аьлча кхалсаго дӀаараяьлча, лела ца еш тайпара, цох цхьа гӀа Ӏолайзача, ял ца еш наькъа тӀа дӀаараяьнна. ЦӀендаьнна жожагӀате цӀа доагӀаргда, цу чу ха яккха езаш ва из яхаш. Цу цӀендаьга кхоач, кхалсага кхачац цу цӀендаь гӀалаташ хӀама. Дала дика даьд цунна цу оагӀорахьа. Из дӀаараваьнна, из харцахьа лийнна, во хӀамаш деш чувеча, нийсле валара хьо, тоавала валара хьо, цо аьлча, из ше да. Амма бакъда цо даь къинош сесагага хоаттаргдац, нагахьа санна из бахьан долаш цо уж даь деце. Хьа да рузкъа хьарам дале хьа да, наха ма де дӀачун, из ма де, укхун ер ма де яхаш, цо из деш, цо цу дӀатӀаваьккха, цо цхьа хьарам рузкъа хьа да хӀама цунга кхоачаш да из. Амма бакъда кхалсаг дӀаараяьнна, ял ца еш наькъа тӀа цо цхьа ког Ӏолайзача, из цӀендаьга хоаттаргдолаш да. ТӀаккха Дала яхаш хилча, нагахьа санна хьона ха мича хов, цунгахьа Дала укх дезалгахьа беркат де тарлу хьона, хьа рузкъангахьа Дала беркат де тарлу хьона, хьона цу дезашехьа Ӏа сатехача. ХӀана аьлча, кхоана цунцара Ӏа вахар дохадича, кхы дикадар хьона хургда аьнна, мичахьа да чӀоагӀа я хьона яь латташ. Укхунах хам бе оттаргвий мича хов хьона кхоана. Хой тахан зама иштта, вайна хам ма хой зама иштта. Тахан паргӀатонца нах, тахан маӀа нах ба дукха хала ца безаш, шоай моттиг лорацеш. Дукха кхалнах ба мегаргйола фусамаш йохийя баьннаб кхалнах а паргӀато езаш. ЦӀен-да, нушуз оал цох, цӀен-даьна мутӀахьа ца хулаш. Сона ер деза, сона ер паргӀато еза, дӀа, соцсеташ яха хӀамаш я-кх вай. Цу чу хьабӀаргагу, паргӀата лелаш кхалнах бӀаргагу царна. ТӀаккха цар дог, царна бӀаргагуц, цар халонаш бӀаргагуц, цар ийрча оагӀонаш бӀаргагуц. Эггара хозадар Ӏочуоттаеш, лайкаш, подписчикаш яха хӀамаш. ТӀаккха ахана хет цар цхьа сагото йоацаш, цхьа цӀагӀа проблема йоацаш, хьовзам боацаш, уж бахаш цунна. Цар хоза-хозадар Ӏочуоттаду, иштта маӀа наха бӀаргагу, кхалнах, ер кийчъяьй оаха, ер ду оаха, е вож ду оаха, шоаш деш йола хоза цӀи дӀаяхийта хӀамаш Ӏочуоттаду цар цу чу. Деррига иштта дика да-кх укхун аьнна, хийтта-хийтта, са цӀагӀа хӀама дацар аьнна, чу а вахе бала бац цо. Диъ-пхи бер леладеш, ший могар деш йоалаш йола кхалсаг бала бац цо, хьа дӀачу ер даьд, Ӏочу вож даьд яхаш, цхьа хӀамаца Ӏеха вале. Хьо дӀахьежачул тӀехьагӀа хьачул дукха халахетараш латташ хила тарлу цар. Шоай дӀа из нах гулбар, цхьацца хӀамаш бахьан долаш леладу цар из. ТӀаккха из цар шоай вахар да. Амма бакъда цу хана хьога фу аьннад Дала, пайхамара фу йоах хьога? Хьайла кӀезига долчунга хьажал. Хьайла, хьай бола аьттув боацача нахага хьажа-хьажа, алхьамдулиллахӀ, царна денна дац Ӏа сона деннар, Везан Даьла. Нагахь цӀийна хьалгӀатта бӀаргаш хьа а дийла, хӀама бӀаргаш хьо дӀавахача уйла е еза-кх, Везан Даьла, ма чӀоагӀа ниӀмат да-кх Ӏа сона деннар. Тахан хьалгӀатта цхьан дийнахьа ший бӀарг са юхадаьрга, шийга укх Даьла лаьтта мел рузкъа дӀалургдолаш долаш нах ба-кх укх Даьла лаьтта аьнна, цунна дагадехача, алхьамдулиллахӀ, Везан Даьла, со хьакъоаставаь сона ниӀмат деннача Ӏа цунна аьлча, Дала соввоаккхар хьо. Цудухьа царна юкъера гӀулакх хӀанз цу вай ца яьннача хӀаманца кӀоарга бар а, шийна хӀама ала дагадехача, пхи минот цо сатехача, из иблис эшадора цо. Из да-кх вай дувцар гаргало лелаяр а, хоза гӀулакх дӀахьокхар а, хало тӀакхаьчача кӀоарга бар а. АлхьамдулиллахӀ, тахан вай товр ма аллара, моцалца хало яц вайна, Далла хоастам, Дала бӀарга ма яйталда цхьаккха сага. Де дезар фуд? МутӀахьа хилар, АллахӀ раьза волча наькъа тӀа бахар, дезала из хоза гӀулакх дӀаӀомадар, дӀахьехар, дезал хоза кхебар, наха царна юкъера, цӀен юкъера халахетараш дӀа ца хар. Из да из эздел, из да из сатохар, из да из къонахчал, из да из кхалсага иман, кхалсага сатохар да, маӀасага къонахчал да. Ший цӀен сий лорадар да. Ший цӀен сий лорадари, гаргарча наха юкъе питана ца болари, иблис гӀад ца дагари. Хьох дог лозаш, хьо везаш волаш волча сага дог дох цу тайпара хӀама дешача. Хьо ца везачун дог гӀоздоал. Саца бакъда-кх из. Ӏалихан, Даьла раьза хилва хьона, аз хьога деннача хаттарал кӀоаргагӀа, шерагӀа жоп далар Ӏа сона. Вай оал-кх, вайна хов-кх, кӀаьнкаш, дий хьона, дукхагӀа даьна тара хул, даь оамал хьаэц кӀаьнкаш. ЙиӀигаш наьнагахьа теший хул. Дала иштта оттадаь да-кх из. ТӀаккха цу цӀен-нанас ший цӀен-даьца леладеш дола гӀулакх, Ӏа ма аллара, хӀанз лакхе, из нийса вале, гӀалат долаш цунна хӀама дале, хӀаьта а Даьла духьа сабар баь, къург баь, цу дезалашта хьалхашка, цу ший цӀен-даь лерхӀам цо бар, доккха масал да-кх цу дезала, хьокхам ба-кх, хӀана аьлча кхоана уж дезал раьза боацаш хӀама цу даьгара хуле, шоай иштта дӀабаха безалга цу наькъа ховш хургба уж. Цу наьнагара тахан, цӀен-наьнагара тахан дукха хӀама да, уж дезал кхебарца дувзаденна, цар хоза гӀулакх Ӏомадар дувзаденна, вай-м дукха йоах, арахьа ма йоаккхий. ТӀаккха шоай даьца лерхӀам болаш хилалаш, шоай даь сий деш хилалаш, яхаш, зӀамига болча денз уж цар хьалкхебача, цу нанас, шоашта тӀехьале ю цар кхоана. Хьаькъале болаш, шоай цӀен хӀама лорадеш хьалкхув дезал. Дукха хӀанз оалаш, кицаш мо хӀамаш да-кх вай цӀен, дика кхалсаг кхачар боахам ба, во яр нийсъелча цӀагӀа бохам ба аьле. Цхьа алап ма дац цигача, но дунен лаьтта мо, дий хьона, башхало я-кх цу юкъе. Цу дезала ца а ховш, марас, сесагас шоайла леладе дезаш гӀулакхаш да-кх. Царна ца хазийта. Е дий хьона, царна хозаргдолаш сесагага ала дезаш хӀамаш хул цӀен-даь. Из хьоахаде вай. Дика белгалдир аз, Мухьмад. Дезал Ӏа кхебеш хилча, тахан къаьстта, аз каст-каста хьоаду из. Тахан дай, эггара хьалха даьшкара Ӏовулларгва со, хӀана аьлча ноаношка кхачале. Дай тахан, аз хьона, сона дагадоагӀаш да-кх, Даьла чӀоагӀъеча харц доацаш, 2 сахьат, 3 сахьат даьга ладувгӀаш доаккхар оаха. ТӀаэтте, Ӏа ца ховш ладувгӀар оаха. Дукха хӀамаш дувцар. Эсала дар фуд, кӀезига дар фуд. ХӀанз дас массахана оалаш дар тхога. ЦӀен никъ Ӏа, кема Ӏа хувшадеш, хьо хьалгӀотташ хилча нах цехц боахаргбац Ӏа, оалар. Хьай багара Ӏе хоза хилийталахь. Нийсхо еш хилалахь. Нийсхо хьо еш веце, хьо дийша саг вале, веце, моллагӀа саг нийсхо еш хилча, къонах вац оалар цо, нийсхо еш воацаш вола саг. Нийсхо яхар, вот цу тӀара хьадоладу вай нийсхо. Нийсхо Ӏа дӀабӀаргайте, цӀагӀа дий хьона, хьо хье хьокхам боацаш ва хьо, хье ламаза тӀехьа хьай дегӀ хана хьалгӀотте могаш вац хьо. Лоалахоша дика ва яхац хьо. Гаргарча наха дика гаргара саг ва яхац хьох. Даьца-наьнаца дика вац хьо, хьай даьца-наьнаца. Даьца-наьнаца дика воацаш вола саг наха дукха везаш вайна вац сона. Даьца-наьнаца дика воаца саг наха дегашкара Ӏовужаш гоама ва из. ТӀаккха наха гоама вола саг малейкашта гоама ва, малейкашта гоама веннар АллахӀа гоама ва. Наха веза вола саг, Дала амар ду, наха веза венна ва хьо из, аьле, Жабраил малайк, сона веза венна ва хьо из, наха веза венна, дӀавезале саг, аьле. Сигала мел дола малейкашта везалу саг, АллахӀа веза саг. ТӀаккха цигара хьаволавала веза саг эггара хьалха. Ший даьца-наьнаца во волаш, шийца дезал дика хилар дезаш хилар саг, из уже нийсхо еш воацаш саг ва из. Лоалахошца дика воацаш, гаргарча нахаца дика воацаш, эггара хьалха шийна аманат даь хьаденна, шийна денна бус юхе латтача фусам-наьнаца дика воацаш, цунца дика хила вӀаштӀехьадоацаш вола саг, из нийса саг вац. Цо дезал кхебаргбац. Цу мо маӀача кхалнаха латкъаш, дезала хьаькъал дӀалуш вац са цӀен-да. Сона напал латташ вац са цӀен-да. Хьалла кальянаш узаш, дехьа-сехьа чувагӀац, бӀаргагуц берашта, берашта бӀаргагуц са цӀен-да яхаш леткъа дукха кхалнах. Бийсан, бераш, дий хьона, дийнахьа наб бе цо, бийсан дӀа а вахе, мичахьа лела из. Хийла диъ-пхи ди доаккх берашта бӀарга ца гуш, царна хьаькъал цо дӀа ца луш. Из веце, царна хьаькъал дӀадала деза маӀача бераш яхаш. Дукха вайга, хӀанз дийша нах болча хьаухаш кхалнах леткъа. ТӀаккха хӀанз вайна дагадоагӀа, вай даьша вайна хьатӀадена долаш дола хьаькъала къамаьлаш. Дага ма доагӀий вайна из? Дера доагӀа. Из тахан иштта къартут яза йоазув санна латт вайна из. ЧӀоагӀа тӀаккха, дий хьона, эггара хьалха цу маӀа сага Ӏоволавенна. Да, берий садикаш оал вай, берий бешамашка, царна дукха Ӏунал деш кхалнах ба беце, маӀа берашта, кхал берашта. Вай школашка дукха царна Ӏунал деш латтараш, царна хьехаш латтараш кхалнах ба. Шоашта мугар дӀалургда кхалнах. Цигача кхалнах ба, цигача кхалнах ба. ЦӀагӀа кхалнах витав Ӏа хьай воӀ, цунна магац цунца, цунна къонахчун дар дӀахьеха, дӀаӀомаде, дӀачӀоагӀде, хьо ва из де дезар. Из цо къонах ве везар. Хьалха 18 шу даьнна, арме ваха, 20 шу даьнна цӀавена зӀамсага оамал е, тахан цхьавола 30 шу даьнна зӀамсага оамал Ӏа дистача, из 18 шу, 20 шу даьннар гӀулакхагахьа, къонахчалгахьа, эсала ца валаргахьа, сакхетамгахьа, сакхетамгахьа лакха волаш коравоаккх, ма алаций, цӀа кхоабаш, дезал кхоабаш, деша баха аьттув боацаш вай дай. Ши класс, кхо класс, даггара деша безам, ши класс, кхо класс мара ца йоаккхаш. Дезал кхаба даьга-наьнага хьажа, из дукха шоашта хьатӀаийца, из зӀамига болаш кегий нах, мехкарий лийннаб вай. Вай дай-ноаной лийннаб. Тахан наушникаш ехка, маьнги тӀа вижа а йилла, 25 шу даллалца. ХӀа, тахан саг йоалае ха яьннай хьона, аьнна, аз воӀ дӀавугача. А фу да, мишта кийчъяьй Ӏа из? Хьай къаман дар хьийхад Ӏа цунна, дин хьийхад Ӏа цунна. Эсала дар фуд, кӀезига дар фуд, гаргало саг мишта хила веза, найц мишта хила веза, берий да мишта хила веза, хьайгара Ӏа хьокхам цунга Ӏа бӀарга ца байтача, цунга Ӏа де дезаш дола хьехар Ӏа цунна дӀа ца дича, мичара хьаэца деза цо из? Интернет чура хьаэца дезий цо из? Цу чу ма 75% мугӀадар эцаргда ма дий цо, хӀана аьлча эггара ийрча мел дар хьаотта ма дой цу чу, нах дукха хьаежийта аьнна, иблис цу чу Ӏочуховш бе. Хьо а бӀехбеш, хьа дог бӀехдеш, цу чу 5-6 сахьата вагӀаш саго дикадар хьаэцаргда мичад. ТӀаккха хьакийчвенна, ер дика ва, хоза ва аьле, дикагӀа фусам-нана йоалае хьож хьо цунна тӀаккха. ТӀаккха цун гаргарча нахаца гаргало лелае хац. Цун Къонахчун оамал лелае хац, эсала дар, кӀезига дар къоастаде хац, а кхалнахка гуттар ва Ӏа, компьютерга гуттар ва Ӏа. Иштта нанас, из йиӀигаш, дай сий лораде эггара хьалха. ХӀа? Оаш аьнна харц дош. Шун оамал шоай дай бувцаргба оаш. Хьо цӀа аьнна, цӀа аьнна, цӀен наӀалт кхайкадайтаргда оаш. Шоай дай дукха беза беза. Къонахчун сий де Ӏомабаь кхалнах, тахан тӀехьа бӀаргагу вайна, 10 шу даьнна йола йоккха саг, 14 шу, 13 шу даьнна кӀаьнк хьачуяхача уртослу из, нийсденна отт из, цу маӀача сага сий де Ӏомаяьй из. Тахан 20 шу даьнна, 25 шу даьнна йоӀ, 50 шу даьнна, 60 шу даьнна саг хьачувелча, из хьалгӀатта цун вӀаштӀехьа ца доале, ший къаман хӀама дӀакхессад цо. Бусалба дина хоза гӀулакх дӀакхессад цо. Пайхамара шийна хургба яхаш ма вий, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай къамангахь къаьстта эздел, гӀулакх яхаш дола хӀама цу воккхагӀчоа хьалгӀаттар. Лораш йоах, дукха хьо хьалгӀаттача вагӀаш вола саг дукха каст-каста хьал ца гӀотте, дега хало я цо йоах. Из хьалгӀаттача настараш, цун настараш болх бе йолалу, дега паргӀато хул цунна. Вай Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннадий, кхалнаха эгӀаз ма ахалаш, царна хац шоана, аьнна. ТӀаккха хӀанз Ӏа мел яхар, тахан вайга ладувгӀаш бахача наха хьаэца, белгала кегийчарна, хӀанз баха дӀаболалуш болчарна, хӀанзчул тӀехьагӀа саг хьайоалае дӀаяха езачарна, дукха уйла е хьаэца, укх дунен царна мел йоаккхача хана, цар цу тӀара хӀама хьаэце, царна накъадаргдолаш, цар вахар беркате хургдолаш хӀама дар Ӏадийцар. Дала цу цӀен-наьна хьакъ дала дезача тайпара дӀадала вай, маӀа нах, къонахий. Цу маӀача наьха шоай цӀен-дай сий лораде, цар хьашташ кхоачашде, иман, товфикъ кхалнаха лулба. Амин. Цу дезала дӀабала безаш бола хьехам дӀабала Дала вайна хьаькъал лулда, сатем лулба. Дала маьлехь долда хьона, Ӏалихан-Хьажа, укхаза тахан вар, ер къамаьл лоархӀаме, ер къамаьл дар. Хьамсара хьежархой, цу тӀехьа тахан тха вӀашагӀкхетар чакхдоал, ираз долаш, аьттув болаш дахалда шо. Хьадика хийла шун.